Imagine criar. Salve, salve, rapaziada. Primeiramente aí, gostaria de agradecer a todos os senhores aí que estão presentes, né, na nossa transmissão. Espero que todos estejam tendo um dia bom aí e uma semana abençoada. Então, mais uma vez aqui, tendo essa oportunidade de transmitir por mais tempo e tentar levantar um pouco mais de cacife, né? Então, agradeço a todos aí que gostam de Age of Mythology, né, que essa live é destinada a esse público, né? Então, muito obrigado pela sua presença e estamos aí na luta aí. Muito obrigado quem puder deixar o like, escrever qualquer coisa aí no chat aí, fiquem à vontade. Exit as an next RTS for Brazil, I think 8 years old. We hope you enjoy our content. Tonight we are going to play Age of Mythology Tools. It's a kind of RTS game. I hope you enjoy our gameplay. If you in a good situation, financial situation or any way, there are a lot of ways to help us to have more engagement in the community and increasing the number of views. If you just click on like, if you just comment and see us, look at us, be good. It's a really nice. Vamos tirar aqui essas músicas, né? Também tomou strike, né? É isso aí, pessoal. Espero que os senhores gostem aí da live. Hoje, graças a Deus, conseguimos começar mais cedo, né? Então, vai ter mais jogos aí pros senhores aí. Espero que seja uma live boa. E é isso. Vamos que vamos.
rapaziada. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Quem não segue a gente ainda, dá essa força. Se gostar, assiste um pouquinho aí do jogo aí pra ver como é que é. Se não gostar, tá tudo bem. Espera aí, né? Esperar o tempo passar. Quase lá. Galera que tá me vendo aqui e não me conhece, a gente tá falando no Brasil, né? Ponexter RTS, a gente sempre tá jogando Age of Mythology aqui, quase todas as noites. Quem quiser contribuir na Twitch aqui, onde tô passando o mouse aqui, tem como se inscrever, sub, bits, quem usa a Amazon pode clicar aqui nesse botãozinho aqui e dar um ok. Você passa um benefício que você já tem de graça pra gente que faz live, né? Se não for na minha live, outra pessoa que estiver fazendo aí e aparecer esse botãozinho aí, se você quiser contribuir de graça, é só clicar nele e seguir. Hver er það, veiðimaður? Skipan, satt. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin samþykkt. Já, satt, ég vil. Timbursveit. Tilbúin satt. Já, samþykkt. Skipa samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Já, til skipan. Tilbúin samþykkt. Já, satt. Til skip samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúin? Skipan, já. Grjótsveinn. Tilbúin, ég vil. Satt, samþykkt. Já, satt. Timbursveinn. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, satt.
Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Hver er ég vil? Timbursveinn. Já. Til skipan, ég vil, samþykkt. Já. Tilbúin, satt, ég vil. Já, samþykkt, ég satt, ég satt. Skip samþykkt. Grjótsveinn. Samþykkt, satt, ég vil, samþykkt. Satt. Ég vil. Til já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil, satt, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Satt, samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Til skipan, skipan. Hver er þar? Satt. Já, samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Til já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin, satt. Skip. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan, Hver er það? Satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Já. Ég satt. Já. Skipa. Já, satt. Tilbúin, satt, samþykkt. Timbursveinn. Tilbúin. Já, ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, grjótsveinn. Satt, samþykkt. Ég vil. Satt, ég vil. Hver er já?
Skipan. Timbur grjótsveinn. Skip timbur sveinn. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Hver? Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver satt? Atrás. Já. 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 Satt. Ég satt. Hver samþykkt? Já. Sækið skipa. Atrás. Já. Atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Hver satt? Já. Ég vil. Já. Já. Til. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Grjótsveinn. Skip tilbúin. Atrás. Skipan? Já. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skip satt. Skipan. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég satt. Skip. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver atrás? Grjótsveinn. Ég satt. Ég Já. samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Hver það? Ég vil. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Skip satt. Ég vil. Skipan. Til. Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Skip satt. Grjótsveit. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Skip. Já. Já. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Til satt. Ég samþykkt. Ég satt. Hver? Ég samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbur satt. Timbur sveinn.
Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. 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 Atráð. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Satt. Hver er samt satt? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Hver ég satt? Samþykkt. Til orustu slag. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Fjósamaður. Já. Satt. Já. Hver er það? Satt. Ég vil. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Ég satt. Já. Satt. Ég já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Sækið fram. Atrás. Já. Já. Satt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Atrás. Til orustu slag. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Hver samþykkt? Já. Ég vil. Fjósamaður. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er satt? Samþykkt. Veiðimaður. Satt. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver er satt? Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Atrás. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Hver er já? Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil.
Skipan. Samþykkt til atrás. Hver er þar? Skipan. Veiðimaður. Já, GG, rapaziada. Primeira vitória do dia aí. Vamos focar nas coisas aí. E tentar melhorando, né? Estamos reclamando tanto e estamos conseguindo fazer aí uma play saudável aí, né? Às vezes até gente muito boa aí que tá aí querendo esmorfar, mas a gente conseguiu fazer um bom jogo, né? Um bom jogo, aí, sem dúvida. Agora a gente tem um layout aí da Eurus TV, né? Da Wolf Studios. And you can download that and use the link for yourself. You can place the link on your OBS Studio or Streamlabs. And when people are watching you, they can check the real rating for all players that you're playing against. It's very cool feature. It's nice. And they have a free package and they have a payable package. I think it's Boyd, Husky, Euros, and Maiden. If I forget someone, you can remember on chat. It's good names from the Age of Mythology Veiðimaður. community around the world. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Timbursveit. Skipan satt. Guys, let me know in the chat what you prefer. If I speak in English or Portuguese is better for the chat. Sometimes I have Já. people from other countries, so Ég vil. they don't understand Portuguese. So if you don't understand Portuguese, let me know. I can speak in English when I'm speaking Portuguese, ok? Rapaziada, eu tô explicando aí pra galera de fora, né? Que quem quiser que Tilbúin. a gente Já. converse ou tente conversar em inglês, né? A gente tá aí tentando também. Til skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. E é pra avisar nós, né? No chat aí. Tilbúin. Ég vil. Essa aqui foi a resenha, se você ficou na dúvida do que eu tava falando em inglês. hver er þar? Veiðimaður. Skipan satt. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, veiðimaður. Skipan? Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Til skipan. Satt. Skipan? Satt. Timbursveit. Til já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan.
Skipan. Ég vil satt. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúinn. Samþjá. Grjótsveit. Til já. Something. Til skipan satt. Skip ég vil. Tilbúinn samþykkt. Satt, ég vil samþykkt. Timbursveit. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt. Grjótsveit. Satt. Timbursveit. Já, veiðimaður. Hver er það? Veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Til já. Something. Skip. Já. Grjótsveit. Tilbúinn. Til Grjótsveit. skipan ég vil. Já, ég vil. Veiðimaður. Hver er það? Satt, veiðimaður. Tilbúinn. Satt. Já. Veiðimaður. Til já satt. Til skip ég vil something. Já. Satt. Já. Satt. Something. Til já satt. Hver samþykkt. Timbur. Grjótsveit. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Something. Satt. Já. Ég vil. Satt. Something. Tilbúinn. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skip something. Já, something. That's this. Is Hver er þar? Hesser. Satt. Ég vil. He's Satt. Loki. Oh, yeah, he's Loki. That's it. Skip something. Til ég vil. I forgot. Was too fast. Já, ég vil. Veiðimaður. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Ég samt. Ég skipan. Tilbúinn. Satt. Já. Ég vil samþykkt. Til skipan. Ég satt. Ég vil. Ja, ég satt. What the hell? Já. Should be beautiful if I could use the Já. forest fire at the same time of other power. And don't lose my Valkyrie. Skipan. Veiðimaður. That's okay. Tilbúinn. I won't Ég vil. complain because the Veiðimaður. map Hver er þar? is Já. not bad for Skipan. us. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já. It is a good map. Ég vil. Já. Something. Tilbúinn. Satt. Já. Ég vil já. Hver er satt? Já. Tilbúinn. Já.
tilbúin, ég samþykkt. Skipan, já, já, ég satt. Já, ég vil, tilbúin. Skipan, samþykkt, hver, já. Skipan, já, satt. Tilbúin, ég vil, skipan, fyrst, já. Já, satt, já, ég vil. Samþykkt, já, skipan, já. Tilbúin, ég vil. Já, skipan, samþykkt. Hver það? Já, til orrustuslag. Atrá, já. Já. Skipan, til orrustuslag, já. Skipan, atrás, já, satt, ég vil, já, satt. Hver já, ég, já. Já, samþykkt, já. Skipan, ég, já. Ég satt, já. Til orrustuslag. Já, ég samþykkt. Tilbúin, já, ég samþykkt, já. Ég vil skipa sækið að ráð. Hver samþykkt, ég vil, já, til orrustuslag, já, til orrustuslag. Já, tilbúin, að ráð til Hver það? orrustuslag. Já, til orrustuslag, já, ég til samþykkt. Já, satt, ég vil, samþykkt, já, ég vil. Hver þar? Já, samt grjótsveinn. Hver, já, satt, atrás. Já, til orrustuslag, atrás. Satt, já, ég vil, samt satt. Já, satt, ég vil. Satt, ég vil. Skip, samþykkt, já. Já. Tilbúin, satt. Ég vil, satt, já, samþykkt, ég vil. Satt. Já. Ég vil. Skipan, tilbúin, já. Hver samþykkt? Tilbúin, já. Samþykkt. Já. Skip, satt. Já, ég vil. Satt. Já, samþykkt, ég vil. Satt. Skipan, já. Tilbúin, já. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt. Satt, veiði Já, maður. skipan, ég, já. Ég vil. Ég, já. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Skipan, já, ég vil. Já. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já, samþykkt. Ég vil. Já, sækir, samþykkt. Já. Hver satt? Tilbúin, já. Til, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt satt. Já, já, ég, já, samþykkt. Já, ég, já, samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég Til vil. skipa. Ég, samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ó, Karl. Skip. Já. Samþykkt. Til, já. Ég, já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Ég samþykkt, ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Skissa, veiðimaður. Já, til orrustuslag. Hver það? Tilbúin. Satt, samt, já. Já, ég vil.
Skipan. Satt. Timbursveit. Skip. Ég vil. Já, til orustuslag. Já. Fyrir atrás. Ég vil. Fjósamaður. Búkard. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Tilbúð samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúð. Já, til atrás. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Já, já. Fyrir ég, já, til orustuslag. Já, Tilbúinn. Samþykkt. Já, atrás. Samþykkt. Skip. Já, já. Ég vil. Tilbúinn. Sækið fram. Já, sækið. Já, sækið fram. fyrir satt. Atrás. Já, Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, Ég vil. skip. Ég vil. Tilbúinn. Já, Ég vil. Veiðimaður. skipan. Samþykkt. Til orustu atrás. Tilbúð. Já, til atrás. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Tilbúinn. Veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Fyrir satt. Já, atrás. ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Já, til orustuslag. Já, atrás. Já, Fyrir, já, samþykkt. Ég, já, já. skip. Ég til orustuslag. Tilbúð. Skip. Samþykkt. Já. Fyrir þar. Tilbúð. Til atrás. Fyrir þar. Já, til atrás. Já, til orustuslag. Ég vil. Atrás. Skip. Satt. Já, samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúð. Já. Til Skip. Já, orustuslag. atrás. Sækið Skip. fram. Atrás. Já. Já, Fyrir til skipa. Atrás. tilbúinn. Samþykkt. Til. Já, atrás. Ég vil. Já, skip. Já. Já, ég vil. Já. Ég sjá. Satt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég, já. Satt. Skipan. Timbursveit. Já, ég vil. Hver ég satt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt, já. Já. Skipan. Tilbúinn. Satt. Grjótsveit. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveit. Hver samþykkt. Til, já. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Tilbúð. Ég vil. Hver samþykkt. Já. Já. Skip. Satt. Já. Já. Til samþykkt. Hver ég vil. Ég vil. Timbursveit.
Grjótsveit. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skiprás. Grjótsveit. Já, Til satt. já, samþykkt. Hver er það? Grjótsveit. Já. Tilbúin, já. Tilbúin. Satt. Til orustuslag. Já, ég grjótsveit, timbursveit. Skipan, ég vil. Hver er satt? Ég vil samþykkt. Já, satt. Hver ég vil tilbúið. Satt. Samþykkt. Já, ég vil samþykkt. Ég vil, já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt, já. Hver er það? Ég samþykkt. Skipan, já. Skipa satt, já. Já, satt, ég vil, samþykkt. Hver er þar tilbúið? Já. Ég vil satt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúið, satt. Hver er ég vil? Ég vil, já, satt. Já, samþykkt, satt. Skip ég vil. Já. Tilbúið, aðráð. Já, til orustuslag. Skip samþykkt, hver satt. Skip, já, aðráð. Samþykkt, ég vil, satt. Timbursveit. Tilbúið, ég vil. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Til satt. Já. Já. Satt. Ég satt. Skipan, Hver, já. Ég vil. Til samþykkt. tilbúin. Samþykkt, já. Skipan, ég vil. Timbursveit. Já. Til já. Fjósamaður. Skipan. Ég vil. Satt, ég, já. Samþykkt. Ég vil, já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil, já. Tilbúin. Já, satt. Hver er það? Ég, já, samþykkt. Satt. Ég, satt. Já, til orustuslag. Já. Sækið, já. Tilbúin til að drá sækið fram, já. Skipan, Atra samþykkt. Ég, já. Til orsatt. Já. Já. Skip, ég vil. Atrá, já. Tilbúið, satt. tilbúin að drá, já. Já, samþykkt. Skipan, Satt. Skipan, tilbúin, ég vil, samþykkt. GG. Second match of the night, we won again. Nice time to play. A lucky, lovely, good in game tonight. That's it.
Oh, Silence, how are you doing, my friend? Thank you, man. Thank you. I need good luck. But I'm doing the right steps, increasing my knowledge and trying to improve it day by day without talking about the community or just about some things that we don't agree, but without say any name. And that's it. I'm back right back. Archie! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the lane. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to Tamo de volta aí, rapaziada. Obrigado aí. Thank you, man. For us, yeah, for us, my friend. Thank you for your comments. It's very important, Silent.
when someone come to my live stream, comment something below, cause the algorithm can share our live stream for more people, and at this moment I'm trying to reach 1,000 followers on my Twitch channel. I know it's going to happen, but I don't know when. 2K on YouTube. Our first 500 on this platform. Here we are new here, but we need to start from zero. Everything we think is better. It's the way to live. Best way. Indiferença total, mano. É isso. Best way to live. Você deve satisfação para quem tá sempre do seu lado. Para pessoas de fora, ninguém deve satisfação. E muito menos vocês achar que as coisas são novelas, né? Cheio de Smurf aí. Já? Satt. Por isso que o mundo tá cada vez mais pior. Ninguém tá vivendo, cada um cuidando da vida um do Hver outro. þar samþykkt? Ég vil satt. Veiðimaður. Skipan? Até processo em Age of Mythology tá acontecendo. É louco, mano. Tilbúin? Hver þar? Samþykkt. Til skipan samþykkt. Tilbúin satt. We are playing very well tonight. Actually, we played already two games, and the third one, and we won both games. Ég vil satt. I wanna keep you winning. And now he's Chinese. Chinese civilization is very strong in this game. Hver þar? Satt, já. Let's see what's going on. Blótsveit. Til já satt. Ég vil satt. Ég vil. Tilbúin Ice satt. Gods on the way. Ég vil. Já. Skipan. Veiðimaður. Guys, if you are new Satt. on my channel and don't understand why I speak Portuguese and English, because Tilbúin samþykkt. English is the way to improve for my next travel. Satt. I need to have a good English, so that's why I speak English. And it's very hard when we stream trying to speak in English when we are not seeing comments, you're not seeing Já. people talking to too many people on your live stream for a short number of viewers. Sometimes actually we have some friends from other countries, they speak with me, they speak to me. They speak with me, that's right. Ég vil. Hver það? Satt. I love it Samþykkt. Til já. because it's very hard to create the sentence from Skipan. Veiðimaður. nothing, from zero. Já. And talk Veiðimaður. here because almost Tilbúin samþykkt. players Ég vil. Ég timbursveit. Já. Tilbúin satt. who Samþykkt. almost all player who stream and have a good quality and can get a good engagement, they speak properly English, the majority, but not all, and don't need all. Hver það? Not all. Veiðimaður.
but it helps, and other stuff Já, satt. is causing is the way I have to talk Ég to the world. Skipan, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Timbur. E é isso, pessoal. Já, satt. Quem é novo aí nas nossas lives e não entende porque a gente fala inglês e português, é porque nas lives, quando a gente conversa em inglês, né, a gente acaba tendo um engajamento melhor e, consequentemente, as donates, quando vem em dólar, euro ou moeda estrangeira, Tilbúin. Satt. acaba Ég vil. sendo melhor, né? Só que é um pouco difícil, até para quem fala inglês aí pode concordar ou pode discordar de mim aí, né? Fazer a transmissão em inglês eu acho um pouco mais difícil porque você tem que prestar atenção no jogo, Ég, já. falar uma língua que não é a sua e dia a dia você tem que ir adquirindo um vocabulário novo, né? Que nem que é tempo, casa, house, manor. Pode falar de outra. Tem as formas que Satt. os caras que fazem as streams em inglês, que os caras que são de origem inglesa, de língua mãe inglesa, né? O pessoal costuma Ég vil. usar algumas, até tipo, não falo gíria assim, mas Hver er alguns þar? jeitos de. Hver sa- Ég vil. Ég vil. Já. Já. Já, já. Til satt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ádrás. Já. Samþykkt. Já, ég hef satt. Skip samþykkt. Já. Grjótsveit. Hver er ég beið satt? Já. Samþykkt. Ég grjótsveit. This is the best chance to win. Against China is trying to play safely, close to our town center, and Ég vil, já. Samþykkt. that's it. Skipan. Something. Ég tilbúin. Satt. Hver er þar? Timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Til satt. Atrás. Hver, já. Ég vil. Til orustu slag. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Satt. We did a good defense. Not the best defense in the world, Já. but actually Já. Hver er þar? Samþykkt. we played very well in this night. Já. Ég vil. This guy sounds he Samþykkt. Satt. is playing for Hver, já. joking me. You're doing something because he's really playing so well. Veiðimaður. Veiðimaður. So high. Veiðimaður. Veiðimaður. Level. Til ég vil. Skip something. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin satt. Já. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt.
Já, ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Skip, já, sæki til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Skipa til ég samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil samþykkt. Ég já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Skip, ég samþykkt. Já. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég, já. Já. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Ég Já. vil. Skip, ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Timbursam, grjótsveit. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip, ég, já. Tilbúin. Hver er já? Samþykkt. Já. Já. Ég satt. Til orrustus tilbúin. Atrás. Já, ég, já. Skip samt já. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Hver satt? Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Atrás. Já, ég samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já, já. Skipan, ég, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan, já, ég vil. Já, samþykkt, ég vil. Já. Ég vil. Skipan, Tilbúin. Ég satt. Ég samþykkt. Til. já, samþykkt. Já, sækið fram. Já. Tilbúin, já. Að rá skipan til orrustuslag. Skipan. What the hell, guys? Tilbúin, samþykkt. How is this fucking shit gonna kill my town center? Já. Ég fjósamaður. I didn't know he still was too strong. Skipan, já. Tilbúin, ég vil, samþykkt. Já, ég vil, já. Samþykkt. Skip, ég vil. Skipan, já. Samþykkt, já. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Skipan, já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúin, ég samþykkt. Hver er fjósamaður? Já,
Samþykkt. Ég vil, já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skip. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver satt? Hver er það? Ég vil. Skip hann. Ég vil. Já. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Grjótsveinn. Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin, satt. Grjótsveit. Tilbúin. Já, ég vil. Já, já. Skip hann. Samþykkt. Já, já. Hver er? Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Já, fjósamaður. Já, fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Skipan ádrátt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Skip hann. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skips. Ég vil. Samþykkt. Já, ég sækið fram. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég fjósamaður. Satt. Skip. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Skip hann. Já. Já. Timbursveinn. Ég vil. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skip hann. Til satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveinn. Já, samþykkt.
Til ég satt. Skip ég vil. Satt ég vil. Tilbúið samþykkt. Satt. Já, ég Já, vil. Fjósamaður. Já, ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Atrás. Hver er það? Já. Hver já til timbursveit? Skipan samþykkt. Lost everything. Ég já Yeah. fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Satt. You have mark. Já. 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 Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Skipan timbur samþykkt. Já. Já. Ég satt. Já ég vil. Skip. Ég. Já. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. A til orrustuslag. Skip. Sækið Hver er fram. það tilbúin? Hver er það? Hver er það? Atrás. Já. Yeah, it's my GG. I killed everything. Yeah, it's over, guys. Our third match is over. Played so well. But when you use China or Japanese and play against Norse, it's hard to lose. You're gonna lose only if the other player play very better than yourself, you know. And it was your rating probably normal because China and Japanese, it's too strong, no, so strong, too strong. Volto logo, rapaziada. Fica bem aí. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Guys, we are back now. Thanks a million for waiting. Let's go for more matches. É isso aí, rapaziada. Obrigado de esperar aí. E vamos jogando mais partidas aí. Vamos ver o que vai acontecer. As primeiras foram muito boas. Agora essas daqui tá sendo uma meia boca, né? Bem meia boquinha. Essa última aí a gente não se atentou tanto, né? Se eu tivesse voltado com o arme todo e um pouco mais de paciência, poderia ter um pouco mais de chance de ter ganho, né? Não que poderia ganhar, mas aí foi um erro que conseguimos ler esse erro aí, né? Foi uma leitura boa, né? Deixa eu só tirar essa música aqui que acaba atrapalhando a gente. Pronto. Agora é contra... Pay the mother. Pay the mother. Pay the mother. Pay the mother. Yao. Yao. Vamos lá, né? É bom aqui porque deu pra usar um carro de boi. When you have a good position, you can use just one ox cart. Don't need to use more than one. And you save your resource. É isso, né, rapaziada? Você pode guardar o carro de boi ali pra pegar a madeira e pegar o ouro também, né? Juntos. E aí você consegue economizar os recursos do... Elias and Baxter, Agnes, Immortan Labam, Ilari for strength. If you can do something to help us, I appreciate that. Immortan Labam. Mestre, Deus te abençoe, cara. Tudo de melhor sempre na caminhada aí. E é isso, né? A gente tem tentado aí, né? Mas as origens nórdicas prevalecem, né? Tanto no jogo quanto na vida, né? E é isso, Mestre Sparks. Obrigado aí. Quem não conhece Sparks aí, Sparks é lenda na Microsoft, né, no jogo Age of Mythology. E a gente, antigamente, quando o pai jogava bem, né, hoje a gente joga porque gosta e realmente acaba ajudando financeiramente também, né. Então, eu acabo unindo duas coisas que eu consigo fazer, mas basicamente Pay the mother. só dos AdSense é um pouco mais difícil, né? Então, tipo, às vezes a gente pede nas lives pra quem quiser colaborar com a gente aí, acha que tá saindo umas play legal aí, estiver gostando, talvez a nossa pessoa. Você está pronto? Pô, obrigado, mano, obrigado, velho. Não sei quem que é. Obrigado mesmo aí. Obrigado por seguir. Rapaz, cara, infelizmente eu aprendi a ficar pronto pra tudo, cara. Então a gente tá pronto sim, mano. A gente tá pronto pra perder, ganhar. Tamo pronto sim, mano. Pay the mother. Pay the mother. Pay the mother. Tem pouquíssimas coisas na vida que a gente acaba levando daqui dessa bola, né, cara? Tipo, uma bola isso aqui, né? E tá todo mundo dentro dela,
na mesma situação. E aí quando pessoas que estão em condições de poder maior que a outra fazem aberrações, tem horas, né, cara? Então, Skip. tipo, Já. Samþykkt. Hver er já? até a gente mesmo, entendeu? Samþykkt. Grjótsveinn. Ninguém é santo Ég nesse vísa mundo. grjótsveinn. Então, Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Já. mas tem coisa que acontece na comunidade BR que é Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. É estranho, tá ligado? É estranho porque, tipo, não é uma pessoa só pra decidir as paradas. Skipan. Já. Samþykkt. Dá pra. Já. Quem fica Já. Ég vil. nos grupos dá pra Tilbúin. Ég vil. dar bons conselhos, né, cara? Tilbúin. Já. E é isso, né? Satt. Ég vil. Não atrapalhar, criticar, tá ligado? E é isso. Ainda bem que Deus deu uma vida pra cada um, cara. Skip til Atrás. E o livre-arbítrio ninguém pode arrancar de ninguém. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Hver er þar? Samsatt. Já. Hver er til orustu Então a gente Satt. só fica abismado Ég mesmo, vil. tá Satt, ligado? satt. O Skip. que tá Já. acontecendo, tá ligado? Já. Ég vil. Os caras. Tilbúin. Satt. Já. São muito preocupados demais. Já? Com pouca Ég vil. bosta. Veiðimaður. Tem hora, né? Veiðimaður. Então a nossa comunidade aí Hver tá samþykkt. cada vez pior. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Mas graças a Deus, cara, que o mal do século, Hver er já. o que destrói qualquer ser humano, Tilbúin. Satt. o que Einstein já dizia, né? Que a Samþykkt. tecnologia, cara, eu nunca vou usar pra querer saber da vida dos Skip. outros. Eu uso pra tentar passar o que eu tô fazendo. Tô jogando aqui e dá pra ganhar dinheiro. Pô, por que não ligar a live, né? Tipo, eu já ia estar jogando se eu não tivesse com a câmera ligada. Já. Hver. Ég vil. Samt. Já. Satt. Então é mais ou menos isso aí, estilo de vida, né? Tilbúin. Já. Skipan. Cada um Samþykkt. tem o seu, cada um tem. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. E graças a Deus eu tive uma lucidez muito grande hoje. E tá tudo certo. Né? Obrigado aí pelo raid, cara. Muito obrigado a todos aí que chegaram aí, não sei quem veio. Tilbúin. Ég Não vil. deixe-me Samþykkt. apresentar o meu nickname em português. Já. Primeiro, Til orustuslag. Atrás. galera, aqui é o Ponexter RTS, muito obrigado aí pela presença. Já. Samþykkt. Sejam todos bem-vindos. Quem ainda não segue a gente aí, puder seguir e gosta do conteúdo Hver er já. e não vai Sveinn. me azucrinar, cara, Ég vil. dá essa moral aí pra nós. Já. Skip. Satt. Tilbúin. E guys, thank you so much who arrived now. If you can follow me, I will be very, very appreciated. Já. Ég And vil. thanks for the raid. Tilbúin. Ég vil. I don't know who sent me the raid. Skipan. Tilbúin. I hope it's not someone Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. just trying to. Skipan. Samþykkt. Ég vil.
Já, samþykkt. Ég vil. Let me check it out to say thanks. Ah, mano, Nenê, mano, cê é louco, velho. Neymar, caralho, mano. Obrigado, Neymar. Já, Vamos sonhar que é o verdadeiro, né? Quem sabe um dia ele dá um gank aqui, né? Vamos sonhar, Nenê. Tilbúin. Ég Obrigado, cara. Samþykkt. Obrigado aí do raid. Ég vil. Veiðimaður. Tamo junto, mano. Valeu aí. Te conheço pouco, tá ligado? Mas quando dá, Hver það? tilbúin. Ég vil. é sempre aí, um ajudando o outro assim mesmo, velho. Valeu aí, mano. Você é streamer, você tá ligado, né, velho? Ég vil. Hver, já, Que ég vil. Satt. skip. Ég vil. Já, já, samþykkt. Til samþykkt. Ég vil, já. Já, skip. Já, Ég vil. Satt. tilbúin. Ég vil. tem dias que não é fácil, né, mano? Tem dias que você não tá legal pra tá aqui, mas você tá aqui, neném. Já, É igual você jogando bola, velho. samþykkt. Tem dia que tu vai cair, mas vai ter dia que você vai ganhar Já. uma ég vil. Olimpíadas, Skip hann samþykkt. que é um título inédito e ninguém vai lembrar disso. E vai te crucificar, cara, porque as coisas Tilbúin. Atrás. ruins é mais fácil do povo lembrar. Hver er það? Grjótsveit. Já, ég vil. Porra, neném. Pô, tu podia dar aquele. Skip hann. Ég Quanto vil. que vale aquelas faquinhas Já, tilbúin. de Counter-Strike do Neymar mesmo? É. Já, Dá uma faquinha pra nós aí, né? Você ganha de graça essas coisas aí pra Valve vender mais aí, ou os caras que vendem isso aí. Fjósamaður. Manda uma pra nós aí, pra nós mudar de vida, velho. Você é louco. Os caras compram ég já, 10 milhões de Skip hann. dólar numa faca Já, já, ég, já, já. que não é. Quer dizer, não sei se esse valor aí, mano, se existe. Ou se eu inflei demais, tá ligado? Satt. Mas são valores absurdos, assim, né? É um bagulhinho do jogo lá, né, cara? Do CS, mano. Tilbúin. É caro pra cacete as coisas de CS, né, velho? Já, É doido. Inflei pra caralho o número, skip né, hann. velho? Samþykkt. Ég, já, tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já, skip hann. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, tilbúin. Já, já, samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Já, Guys, já. Já, samþykkt. I always try to win, but I have lots of Smurfs here, so Já, samþykkt. I lost a lot as well. Ég samþykkt. If I lost now, so sorry, Neymar. So sorry, guys. I will try my best. But actually, it's a lot of people from Brazil trying to annoy us because we do live streams. Já, samþykkt. Samþykkt. Look, he's in mythical Asia. Ég vil. Sæki. Right now, Tilbúin. it's Samþykkt. Ég vil. something very strange Ég vil. with a lot of arms. Já, Not playing like ég vil. the number is showing Já, samþykkt. on your screen because Ég vil. we are using Euros Satt. Já, interface. Já, Já. You can download all já, ég samþykkt. Hver? Ég vil. Wolf Studios. It's the greatest Satt. interface you can download. Skip. Já, Takes a million euros. Takes a million. The guys who worked at this já. idea because Fjósamaður. it's not a cheater because I can't see
his real rate, you know, Tilbúin. Ég til orustuslag. only who is watching Skipan. Já. Já, já, ég vil. Samþykkt. Já. can see the rate. Ég vil. Satt, samþykkt. Ég vil. Satt, satt. So if you wanna download this Twitter, Tilbúin. Ég go to Tilbúin. Euros Linky Skip. or type on Google Ég vil. Wolfie Studios. If you do live stream and you can do your Já. Samþykkt. Já. how to say in English, it's too easy. You Tilbúin. can sign up Satt. there and can use it on your live streams. Já. Já. It's Samþykkt. gonna Já. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já. to improve it. Tilbúin. Já. Only the experience that who is watching you. Samþykkt. Hver til orð. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Til. Já. Skip. Satt. Hver er það? Skipan. Ég samþykkt. Ég atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Til ég Yeah. vil. We killed Veiðimaður. the son of Osiris. So Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver satt? Tilbúin. Sækið fram. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Já. Atrás. Sækið. Samþykkt. Til orustuslag. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Hver? Já. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Sækið. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Ég. Já. Timbursa samþykkt. Timbursveit. Já.
Ég satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbú. Ég vil. It's me. Skipan? Ég vil. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Skipan. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Já. Skipan. Atrás. Tilbúið. Samþykkt. Já, ég. Já. Já. Já, grjótsveit. Skipan. Já. Til atrás. Tilbúin. Sæt. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Til. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já. Veiði. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Til orð. Atrás. Hver er þar? Já. Tilbú. Atrás. Ég vil. Satt. Já. Já. Tilbú. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Já. Skipan? Satt. Ég vil. Satt. Til. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já, samþykkt. Grjótsveit. Tilbú. Ég vil. Satt. Já, ég satt. Hver er samþykkt? Skipan. Satt. Já, ég satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já, satt. Já, ég vil.
Til satt. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já. Ég vil samþykkt. Grjótsveinn. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Til satt. Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Til orusturslag. Já, satt. Veiðimaður. Hver er það? Ég vil satt. Hver samþykkt? Skipan. Til ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Hver er samþykkt? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Skipan. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Til já. Satt. Grjótsveinn. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Sjá. Ég sækið fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Timbursveinn. Ég vil samþykkt. Já, já. Ég timbursveinn. Skipan. Tilbúið. Samþykkt. Já, ég vil. Skip. Já, samþykkt. Skipan. Hver er það? Já.
Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Satt. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Búkar. Satt. Já, samþykkt. Hver er já? Grjótsamsa. Já. Grjótsveinn. Tilbúið. Skip satt. Skipan. Ég vil. Til ég vil. Satt, já, satt. Let's go, guys. Now I must try to join the. Skipan. Já. Samþykkt. Já. I have a lot of Fyrir ég time. vil. Samþykkt. Yes. Ég Oh vil. shit. Já, satt. Já, ég vil. They're playing Já, really til, good. já. Tilbúið, já. A til orustu slag. Samþykkt. Já, satt. Til, já. Já. Fyrir að til, já. Að, já. Tilbúið, ég vil. Til að ráð. Skipan. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Til, já. Fyrir ég vil. Skisa. Fyrir það ég vil. Já. Að ráð. Já. Tilbúið. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Já, já. Fyrir satt. Skipan samþykkt. Ég satt. Fyrir það. Timbursveinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Batemos a meta. Ganhamos 3 de 5. O cara jogou muito bem. He played so well. But we got our goal. Always when I do my live streams. Valeu, Nenê. Tamo junto, mano. Thank you, mano. Obrigadão, velho. Vou deixar até fixado aqui, mano. Tamo junto. Obrigado demais. Madonna, eu tô velho, tô sem cadeira game, eu tô com uma cadeira de ferro aqui. Então eu faço uma partida, eu dou uma levantada, ando pela casa, tomo uma água, tomo ar e volto. Mas é que essa partida tomou meu cérebro, comeu minha mente essa partida aí.
This match eat my brain out, eat my brain, cause I need to think a lot. Now I'm gonna stand up, walk around the home, go to the toilet, drink some water, then I'll be back here in a few minutes. Can you waiting for me, please? I just open another window and put my live stream loud. Turn off the volume. Thank you.
Let's back to play, guys. We played 4, we won 3. It's 9, 10, 10 to 10. 10 to 10. It's a good sign or not? 10 to 10. We don't know. Let's check it. Sorry. Sorry. Guys, don't forget to click in the button to follow if you wanna help me. If you or clicking like button and comment anything else, something else. Skipan? Sa, veiðimaður. Skipan ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Já, tilbúinn. Samþykkt. Sjá. Tilbúinn. Já. Sjá. Til skipan ég vil. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, skipan ég vil. Til já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já, skipan ég vil. Já, tilbúinn. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. Já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, Veiðimaður. skipan. Samþykkt. Ég, já, samþykkt. Hver er ég vil? Veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Já, tilbúinn. Ég vil. Skipan? Samþykkt. Timbursveit. Já, skipan. Samþykkt. Já. Til já. Ég vil. Now it is Raiders. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúinn. Já. Sjá. Ég vil. Til skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Til skipan. The map the map is very big, you know. So Já.
I might go for 2 town centers. I'm not sure yet. But I will pay attention to Hades Rush Samþykkt. as a weak civilization. It's very strong against Norse. Not more than Chinese or Japanese. But galera, muito obrigado mesmo aí. Eu tava brincando aí no Neymar, né? Muito obrigado a todo mundo que chegou aí. Desculpa o tempo aí que tem hora que eu dou uma saída. Tilbúin. Já. Eu jogo uma partida, levanto, dou um rolê na casa, tomo água. E é isso. Já. Quem quiser saber mais tem que assinar o OnlyFans, né? Não é assim, pô, tem gente vendendo fofoca. Tilbúin. Aí, Samþykkt. Já. quem Satt. quiser saber tudo, Ég vil. aí tem que assinar o OnlyFans, né? Age of Mythology. A Gaia tem OnlyFans. A Materazzo tem OnlyFans. Hver er það? Certeza, né, mano? Já. Satt. Que alguém já deve ter criado uma IA dos gods mitológicos aí. Ég vil. OnlyFans, mano. Tem tanta gente maluca essa comunidade aí, cara. Não duvido não, mano. Tilbúin. Satt. É louco, eu não duvido, mano. Ég vil. Eu não duvido de mais nada desse pessoal aí, mano. Tá louco. Na Terra, cara, eu acho que Samþykkt. Satt. Ég vil. eu já era muito encanado em ter confiança em pessoas, mano. Hoje, minha confiança Já. Ég vil. tem um preço muito alto, mano. Que eu acho que Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. vai. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Skipa. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Samt. Ég vil. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Ég vil. Skip. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Satt. Til orustu atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Til atrás. Já. Til orustu slag. Já. Hver er þar? Atrás. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Skip. Já. His relic is awesome. Skipan. Samþykkt. Já. We got that.
Tilbúin. Ég vil samþykkt. King player stuff. That's it. Samþykkt. We are Norse. Norse player. Samþykkt. Já, ég And we are doing a good job tonight. I'm very happy. satt. Já, Grótsveinn. Veiðimaður, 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 veiðimaður. The way I'm playing. Já, ég vil. With the way I'm playing. Já. Tô feliz, rapaziada. Tô feliz com o jeito que eu tô jogando aqui. Isso que importa. Samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. E é isso. Satt. Vamos pra cima. Obrigado demais aí pelos raids aí, Neymar, juro. Já. Também sou fã, mano. Também, Skipan. Ég aðrás. Já, também sou fã do Neném, mano. Eu gosto do Neymar, mano. Samþykkt. Hver? Ég, já. Tem Samþykkt. gente Ég vil. que bota defeito no cara, isso, aquilo, é porque tem inveja. Til, já. Samþykkt. tilbúin Mas o samt. homem é foda. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Já. Ég, já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Hver? Ég vil. Satt. Já, ég vil samþykkt. Já, já. Já, satt. Já. Hver er þar? Veiðimaður, veiðimaður, skipan. Veiðimaður, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Samt veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Skip. Já. Ég veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Hver er já, samþykkt. Já. Hver er þar? Veiðimaður, ég vil. Já, satt. Grjótsveinn. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Satt. Timbur samþykkt. Ég satt. Timbur Hver sveinn. er þar? Ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Satt. Já, ég vil. Skip, samþykkt. Ég vil. Samt veiðum. Satt. Samt veiðimaður. Tilbúin. Já, satt. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég skip Tilbúin. hann. Samþykkt. Skip. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, já. Ég vil. Já, samþykkt. Veiðimaður, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já, Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Til orustu slagin. Skip. Já. Já, satt. Já. Já, já, ég vil. Skip hann. Satt. Ég til. Já. Ég satt. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar?
Ég vil. Já. Tilbúið. Ég vil. Já. Já. Ég vil grjótsveit. Timbursveit. Skipan. Já, já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Skipan. Satt. Hver er þar? Ég vil. Satt. Tilbúið. Já. Ég vil. Skipan. Já, tilbúin. Hver er satt? Já, samþykkt. Satt. Atrás. Til orustuslag. Já, til atrás. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Atrás. Já. Já, satt. Atrás. Já, satt. Ég. Hver er það? Til orustuslag. Já. Já. Ég vil. Tilbúið. Já. Já. Hver samþykkt? Skip. Til samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Til samþykkt. Tilbúið. Satt. Já, ég segi já. Skip. Já. Atrás. Hver er þar? Tilbúið. Ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit. Skip. Hver er það? Samþykkt. Veiðimaður. Grjótsveit. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Til samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil hann. Já. Grjótsveit. Já. Já. Samþykkt. Tilbúið. Til skipan. Hver er það? Veiðimaður. Já. Satt. Já, já. Skipan. Já, satt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver satt? Skip. Já. Já. Samþykkt. Til satt. Já, tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin, satt. Ég vil. Samþykkt, satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver? Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúið. Já. Satt.
This guy doesn't want to resign. Skipan. We are playing Sa. much better than he. Much better. Samþykkt. Ég vil, já. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Timburs veiðimaður. He's not smart, probably. He's real player, legit player. I can't see the rating. Let me back here on the YouTube channel. Yeah. What Hilo is? Hilo 282. Come on. Of course he is Murphy. Of course. 282. Hilo, I never saw this Hilo. It's just a funny Hilo. Joker, just Joker. Já, veiðimaður. Skipan samþykkt. Til já, skipan satt. Hver er þar? Samþykkt. Sa. Timbursveit. Tilbúin, ég vil. Skipan samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin samþykkt. Skipan samþykkt. Tilbúin. Isso aí mesmo. Ég vil samþykkt. Satt. Vamos que Ég vamos, vil né? samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Satt. Já. Til skipan. Eu não sei qual que é o rate do mano, eu conheço ele do WhatsApp, né? Antigamente estava no mesmo grupo, né? Eu saí de vários grupos. Jeg vil samþykkt. Pensamentos divergentes. Skip satt. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Til skipan satt. Ég vil. Tilbúið satt. Timbur Til já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Timbursveit, samþykkt. Timbursveit. Já? Satt, ég vil. Timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan
Skipan. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Til skipan. Skipan. Til skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Hver er þar? What the hell, guys? Skipan. I Já. forgot to up it Samþykkt. against a good player. Yeah, fuck it. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já. He is going to have fun. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Saturday. Skip timbu satt. Grjótsveit. Hver er þar? Já. Samþykkt. Til já. Satt. Let me see clicking. Ég vil. Satt. I Já. should click it before Ég vil. my clients come. Yeah. Hver satt? Now you're going there. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. We need to use our economy Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. to try to win this matchup. That's the only way I can beat the Heat. Hver er þar? If we thinking economy Til skipan. Ég vil. way, economical way. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Hver er ég vil? Já. Satt. Skipan. Ég vil. We played before Skipan. against the Samþykkt. Egyptian. We went for a fast beach Satt. call. Samþykkt. I don't know if he's gonna. This guy is gonna be the same Yeah. way, Til skipan. but he will try Ég to do vil. something new against us. Já. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Ég vil. Timbursveit. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Yeah, we playing very Skip samþykkt. very similar, Hver er but þar? Ég vil. he already has 2,000 centers. Satt. Til skipan. Ég satt. Ég vil. Satt. Ég satt. Ég satt. Yeah, Já. Já. good deal, good deal. Skipa. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúin. A snake or a Volkite? Samþykkt. Ég Oh vil. no, I think he did it better. Tilbúin? Já. But Grjótsveinn. now, you Grjótsveinn. know where he is. Tilbúin? We can't really. Já, hver er það? Já, ég Já, vil. ég samþykkt. And Tilbúin? Já, ég viss. Já. Skip samþykkt. Ég we vil. went for 2,000. Já, já. So Samþykkt. what I need to try Já, to do is já. Skip hann. play safely Ég vil. Samþykkt. and try to pick a Harry and hero Age. Tilbúin? Já, skip hann. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Yeah. Ja, samþykkt. Satt. Ég satt. Samþykkt, já. Tilbúin? Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin? Já, ég samþykkt. Já, skip hann. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skip hann. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skip hann. Skip hann. Já, til að rás. Sækið fram. Já, sækið fram. Samþykkt. Tilbúin, já, satt. Hvað er það? Skip hann. Tilbúið satt. Grjótsveinn. Ég vil. Já, satt. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Sækið. Tilbúið. Hver er það? Já. Atrás. Já, til orustuslag. Já, til orustuslag. Skip. Sækið fram. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Til orustuslag. Atrás. Satt. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Tilbúið. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Já, ég satt. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Já, ég vil. Já. Atrás. Til or. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Atrás. Já. Ég vil. Skip. Ég vil. Skip til orustuslag. Já, samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. Hver satt? Til samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, til. Já. Já. Skipan. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Tilbúin. Til. Já. Skip. Ég. Já, sækið fram. Samþykkt. Já. Til satt. Ég vil. Já. Ég vil. Til sækið. Já. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Ég samþykkt. Tilbúin.
samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip, satt. Ég vil, satt. Veiðimaður. Já, ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já, Já, satt. skipan. Hver er þar? Já. Hver ég vil, samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt, já, samþykkt. Sækið Já. fram! Skipan. tilbúin. Til orustuslag. Hver er það? Tilbúin? Ég satt fjósamaður. Skip satt, já. Tilbúin. Fjósamaður. Samþykkt. Hver satt? Ég vil, já. Satt, já, já. Skip, já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Já. Tilbúin. Skip satt, já. Tilbúin. Já, ég vil. Hver er ég vil? Skipan tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Til orustuslag. Já, samþykkt. Samþykkt. Skip, ég tilbúin. Já. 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 Skipan. Satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Já, sætil. Já, satrás. Já, skipan. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil, satt. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Hver er, já, ég vil. Satt. Já. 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 Skip, já. Atrás. Já. Ég samþykkt. Skip. Ég veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Til satt. Já. Hver samþykkt? Já. Ég vil. Satt. Skip, samþykkt. Já, ég satt. Til sækið fram. Já, Fjósamaður. satt. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Timbursveit. Já. Hver er það? Veiðimaður. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Til atra samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já. Skip, ég vil. Fjósamaður. Já. Já. Til já. Atrás. Tilbúin. Fjósamaður. Til satt. Hver já. Samþykkt. Ég vil. Til orustuslag. Já. Já. Tilbúin. Satt. Hver já. Ég vil. Til orustuslag. Já. Samt atrás. Til orustuslag. Fjósamaður. Skip, já. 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 Hver er þar? Ég vil. Skip satt. Já. Atrás. Tilbúin.
Til orustuslag. Tilbúið. Til orust skip ég vil. Já, samþykkt. Já, fjósamaður. Já, ég vil. Ég fjósamaður. Skipan samþykkt. Satt ég grjótsveinn. Til ég vil. Fjósamaður. Skipan. Já, ég samþykkt. Ég, já. Satt, já. Já, ég vil. Skipan samþykkt, já. Hver þar? Tilbúinn timbursveinn. Já, grjótsveinn. Já. Satt, fjósamaður. Tilbúið. Já. Satt, samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Tilbúið. Já, satt. Já. Satt. Ég vil. Hver? Já. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já, drás. Já, satt. Já, já. Ég vil. Ég satt. Skissa. Já, tilbúinn. Já. Já, ég samþykkt. Ég vil. Satt. Já, ég satt. Skipan samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Skip. Ég vil. Tilbúið. Hver þar? Já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Skipan samt fjósamaður. Hver þar? Hver þar? Satt. Já, satt. Samþykkt. Skip. Já. Já, ég vil. Já. Til ég satt. Ég já. Ég satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Atrás. Satt. Hver já. Ég vil. Tilbúið. Sækið samþykkt. Ég vil. Já, já. Til orustuslag. Atrás. Grjótsveinn. Já. GG, mano. Eu achei que eu ia perder. GG. Fizemos uma boa partida. Porque, tipo assim, mano, ele foi muito rápido pra heróica, né? E aí eu assustei e falei, porra, mano, agora não vai dar pra fazer muita coisa não, né? Aí, ainda bem que deu certo, né? A gente conseguiu, porra, mas eu me concentrei muito pra conseguir ganhar esse jogo aqui, cara. Nas barreiras, no estilo que eu ia fazer, onde eu ia raidar, eu fiz uma play bonita, cara, de controle de mapa. Com toda... Sem querer pagar de humildão, mas foi linda essa partida aí. Muito bom. A gente já volta.
Galera que puder deixar o sub, que puder deixar o like, é importante pra caramba pra gente continuar com as lives aí, né? E crescer. Moving with the motion.
Play more. Só vamos, rapaziada. Eu já troquei a tela aqui. Preciso tirar o som. Pesquisar o game aqui, né? Tamo indo bem, né? Tamo voltando. Ou pelo menos tentando voltar ali nos 1200, 1100 e alguma coisinha, né? Então, tipo, devagar a gente vai, né? Ó, o cara trocou só pra meter o louco que tá de controle, mas é mentira, tá ligado? Tava com o mouse, aí o cara plugou. Tem os caras que tem ego até nisso. Ah, eu ganhei do cara no controle, tá ligado? Tipo, o cara é maluco, velho. Mentira, tem muita gente que mete que é controle, mas é mouse. Vamos ver, né? Ah, ele está fora. Muita gente aqui no Itoad, quando cai mapa d'água, a galera não curte jogar, não. Os caras dão kit. Não sei por que a galera quita quando cai mapa d'água, tipo Anatólia. Mediterrâneo até sumiu, né? Mediterrâneo era um mapa legal aí pra galera brincar, né? E eles tiraram, né? Agora a gente tem o Snake Dance aí, Map. É, ficou Midgard, Anatólia e aquele mapa chato lá que é um monte de rio em tudo quanto é lugar. Que você não consegue nem enxergar direito Já, samþykkt. os peixes, né? Ficam. Skipan. Já. Tilbjörn. Ég vil. Samþykkt. Tilbjörn. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Grjótsveinn. Já, ég vil. Til skipan samþykkt. Til já. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt, já. Já, tilbúin. Ég vil. Já, tilbúin. Samþykkt. Ih, caralho. Já. Tirar esse. Til já. Ég vil. Samþykkt, já. Samþykkt, ég vil. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, já. Ég samþykkt, já. Ég, já. Já. Samþykkt, já. Til já. Já.
Já. Timbursveit tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver þar? Satt. Timbursveit. Skip. Ég vil. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Já. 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 Grjótsveit. Skip. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Hver ég? Veiðimaður. Satt. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Já. Ég. Já. Satt. Já. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Timbursveit. Ádrás. Hver Tims? Ég samþykkt. Atrás. Já. Tilbúin. Satt. Hver þar? Já. Skip. Timbursveit. Hver það? Timbursveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Veiðimaður. Já. Skipan, samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Samt. Ég vil. Hver ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Hver samþykkt? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Skipan. Veiðimaður. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip. Já. Sækið fram. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipa. Ég vil. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já.
Hver er þar? Til orustuslag. Tilbúin. Ég satt. Já. Ég samt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Til orustuslag. Hver tilbúin? Já, ég vil. Hver er já? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég samþykkt. Já, satt. Timbursveinn. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Timbursveinn, hver er það? Já, samþykkt. Atráð. Ég vil. Já. Til orustuslag. Til já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Atráð. Atráð. Já, satt. Já. Ég vil. Til orustuslag. Atráð. Já. Til atráð. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er samþykkt? Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Atráð. Já. Já. Atráð. Samt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Grjótsveið. Skipan. Já. Samt. Ég vil. Já. Nossa, será que ele tá aqui, velho? Já. Ele fez wall aqui, né, pai? Samþykkt. Se ele tiver aqui assim, ele vai perder muito não, mano. Já. Samt. Já. Nossa, Ég vil. pegamos 3 já. Samþykkt. Til ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég atráð. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Satt. Já. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin, satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Sækið. Skipan. Já, ég vil. Satt. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er það? Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Atráð. Já. Skipið. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Satt.
Samþykkt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, ég samþykkt. Ég til orrustuslag. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já, skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Til atrás. Já. Já, satt. Ég vil. Já, samsatt. Tilbúin. Ég vil. Já. Sæki atrás. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Til samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég veiðimaður. Satt. Já. Atrás. Ég satt. Samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Atrás. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, ég sæti á. Til sæti fram. Fjósamaður. Skip. Atrás. Tilbúin. Já, atrás. Já, til orrustuslag. Ég vil. Já, til orrustuslag. Ég vil. Grjótsveit. Ég vil. Já, samþykkt. Skip samþykkt.
Veiðimaður. Timbursveit. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Já. Skip, já. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég. Já. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. Fjósamaður. Tilbúin. Skip. Ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Grjótsveit. Hver er satt? Ég veiðimaður. Ég vil. Satt. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Til orustuslag. Skipa. Já. Til sækið fram. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Já. Ég vil. Satt. Til satt. Já. Ég atrás. Til orust samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Til sækið fram. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Ég grjótsatt. Hver er já? Grjótsveit. Já. Satt. Já. Atrás. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Satt. Til atrás. Já. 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 Til atrás. Já. Veiðimaður. Skip. Samþykkt. Til samþykkt. Hver er þar? Til orustuslag. Skipa takið fram. Já.
tilbúinn. Já. Já, satt. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Timbursveit. Já, fjósamaður. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Atrás! Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Ég vil. Timbursveit. Fjósamaður. Fyrir já. Skjá. Já, já, tilbúin. Já, til orustu slag. Já, atrás. Skjá. Já. Tilbúinn til árás. Fyrir það. Til já, atrás. Skipan. Sækir til árás. Já, úr skjá. Já. Já. Sækir fram. Ég vil. Hver er Entendi. það? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Fjósamaður. Fyrir til já. Yeah, good game. Very hard to beat him. I tried. Tentamos, né? Difícil ganhar nesse cara aí. Ele jogou bem. E é isso. Logo a gente volta aí, pessoal.
one. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Vamos lá, né? Correu um erro na internet. Vamos lá. Loki. Skipan, ég veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Timbursveit. Já, satt. Já, samþykkt. Til skipan. Ég vil. Já, skipan satt. Hver er þar? Ég satt grjótsveinn. Til skipan samþykkt. Já, skipan. Ég samþykkt. Já. Til já. Satt. Já. Til skipan samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Grjótsveit. Skipan. Ég satt. Samþykkt. Ég satt. Ég satt. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Til skipan satt. Tilbúin. Já. Satt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Til já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Til skipan samþykkt. Ég vil.
Já. Satt. Something. Tilbúin. Ég vil. Something. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til. Já. Já. Something. Ég vil. Satt. Ég. Satt. Ég vil. Something. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Something. Satt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Til. Something. Ég. Something. Satt. Ég vil. Something. Satt. Ég vil. Satt. Something. Já. Satt. Veiðimaður. Satt. Veiðimaður. Já. Satt. Til skipan. Ég vil. Something. Satt. Ja. Tilbúin. Ég. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Skipan. Something. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Something. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skiprás. Já. Já. Til orustuslag. Sækið fram. Ja. Skipan. Ég vil. Skip samþykkt. Hver ég vil. Já. Satt. Timbursveit. Skip samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já.
tilbúin að sæsa til orustuslag. Skip, já, samþykkt, já. Tilbúin, já, samþykkt. Tilbúin, já, grjótsveinn. Já, já. Ég samþykkt, já, ég samþykkt, já. Skipan, ég samþykkt, ég, já, samþykkt, tilbúin, ég vil. Skipan, já, já, tilbúin. Skipan, Já, satt, ég vil. já. Tilbúin, samþykkt, ég, já. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, hver það? Ég vil. Já, Skipa, ég vil. Satt. Ádrás. Tilbúin. Samþykkt. Ádrás. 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 hver atrás? Atrás. Til atrás, atrás. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil. Grjótsveið. Satt. Can't forget his Loki. Já, ég vil. Loki can change this stuff very quickly. Skipan. Skipan, satt. Samþimbur sveit. Já, já. Sækið Hver er fram. satt, já. Tilbúin, samþykkt. Skip satt. Ég samþykkt. Hver er satt? Já. Ég vil, já, já, ég vil. Fjósamaður. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Já, satt. Já, samþykkt, já. Satt. Ég vil. Hver, já. Skipan. Hver er þar? Fjósamaður. Tilbúin. Ég, já. Ég, já, samþykkt, já. Atrás. Já, sækið fram. Skipan. Tilbúin. Ég, já. Ég vil. Skip satt. Atrás. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já. Ég vil, já. Til skip, samþykkt. Til samþykkt. Hver ég vil. Til ég vil. Já, já. Til orustuslag. Sækið Já. fram. Atrás. Til satt. Til Já, orustuslag. sækið, já. Tilbúin. Já. Skip. Til orustuslag. Já, ég vil. Til satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, sækið. Til Hver er orustuslag. þar? Já. Atrás. Til atrás. Já. Ég, já. Atrás. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já, ég, já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, atrás. Já. Sækið fram. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Grjótsveit. Skip. Sækið. Atrás. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Skip. Sækið fram. Já, atrás. Skipan. Samþykkt. Sækið fram. Já. Til orustu. Já. Tilbúin. Sækið. Til sækið. Já. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Til sækið. Já. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Til sækið. Til orustu. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já.
Atrás, já. Tilbúin. Sækið skip. Já. Atrás, já. Skipan. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Hver samþykkt? Já. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Ég, já. Skipan. Satt. Grjótsveinn. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Já. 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 Ég samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil fjósamaður. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Já, ég sækið fram. Tilbúin. Já. Sækið, já. Já, samþykkt. Skip til orusturslag. GG, né? GG. Tá bom. Amanhã é sábado, né? Graças a Deus. A gente vem vitorioso, né? Até pro final de semana aí. Com a consciência limpa de tudo. That's how I'm going mainstream. Now I use Whisperflow. I just think out loud. Rapaziada do YouTube, da Kik, da Twitch. Obrigado, viu? Obrigado pela presença. Se tiver 1, 2, tá ótimo. Deus abençoe a todos. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through?
Você está pronto? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, Pessoal, obrigado à audiência aí, tanto no YouTube, na Twitch, na Kick. Hoje, thank you for following. Didn't realize before. Thank you. Can't read your nickname, Zay. I hate this map, guys. So horrible, but I play. Some people cancel the games. I don't care. I will play anyway. That's it, guys. Yeah, and where you come from, let me know on the chat below. I know from Kiki, many people send me some links to try to how to say, to improve the engagement in some web pages, but it's very untrustable. So,
In this map, guys, Something. your dock can be useful to, for example, if I place my dock here, I should collect food from those green peasants. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver það satt? Grjótsveinn. Sjá, ég vil. Tilbúin, já. Já, skip samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Já. Hver þar? Sjá, samþykkt. Já. Skipan, tilbúin. Ég vil. Samþykkt, já. Skipan, ég vil. Grjótsveit. Já, skipan, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Sjá, já. Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, ég grjótsveinn. Skip, já. Já. Sjá, samþykkt. Tilbúin, skipan, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin, já. Já. Tilbúin. Samþykkt, ég samþykkt. Sækið fram. Skipan, satt, já, samþykkt, timbursveinn. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin, samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég vil, já. Ég samþykkt. Ég vil, já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver þar? Tilbúin. Ég vil. Já, tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, Atrás. Tilbúin. Já. Hver Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skjá, ég samþykkt. Satt. Til atrás, já. Til orustuslag. Já. Já, satt.
Ég samþykkt. Satt. Já. Ég atrás. Tilbúin. Já, satt. Skip samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Til orustu slag. Já. Já. Hver er þar? Já, tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já. Satt. Ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Hver er? Já, satt. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Skip satt. Já, til samþykkt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Satt, já. Til ég vil. Til skipan. Satt. Hver samþykkt? Já, satt. Fjósamaður. Tilbúin? Satt. Tilbúin. Já. Ég, já. Samþykkt? Já. Skipan? Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Ég vil. Skipan. Til já. Já, samþykkt. Já. Atrás. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Satt. Hver er samþykkt? Já, ég samþykkt. Til ég vil. Tilbúin. Já. Já, satt. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já, atrás. Tilbúin. Til orustu slag. Ég, samþykkt. Ég samþykkt. Já, já. Ég sækið fram. Hver, já. Atrás. Til orustu slag. Samþykkt. Til ég vil. Atrás. Já. Já, satt. Samþykkt. Hver, já. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, já. Ég, já. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Rás. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Skip. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Fjósamaður. Skip. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Sæki. Já. Já.
Skipan. Ég satt. Já, samþykkt. Satt. Já. Timbursveinn. Tilbúin. Já, ég vil. Já, atrás. Já, ég vil til samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver ég vil. Samþykkt. Já, já. Já, satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Timbursveinn. Já, ég grjótsveinn. Skipan. Já, sæt til orustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt, veiðimaður. Hver samþykkt? Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, atrás. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samsækið fram. Til satt. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver það? Samþykkt. Satt. Já, ég veiðimaður. Já. Ég samþykkt. Skipan. Skipan. Ég samþykkt. Skipan. Grjótsveinn. Ég samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt, samþykkt. Hver ég vil. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Atrás. Til samþykkt. Já. Já. Skipan. Ég vil. Hver Samþykkt. satt? Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Atrás! Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Til satt.
til orustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Já, já. Skipan ég vil. Skip ég vil. Satt. Já, já, satt. Samt til orustuslag. Já, satt. Já. Tilbúin. Já. Skip. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. Skip, já. Skipan. Já. Til samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Timburgrjótsveit. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Skip. Ég tilbúin. Samþykkt. Já, ég já. Já, ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, ég já. Ég vil. Skipan. Já, já. Samt ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég, já. Ég vil. Samþykkt. Ég tilbúin. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Ég, já. Tilbúin. Ég, já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég, já. Skipan til ég, já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip ég vil. Já, til satt. Ég... Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég, já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan. Sækið fram til að trá. Ég tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Til ég vil. Já, tilbúin. Já, sækið fram. Skip til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Til orustuslag. Ég til orustuslag. Já, já, sækið til að ég vil. Já, já. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já, til orustuslag. Samþykkt. Já, já. Satt. Timbursveit. Grjótsveit. Hver er það? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, sækið fram. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Satt. Já, já. Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég satt. Timbursamt. Já. Tilbúin.
Satt. Grjótsveinn. Tilbúin, já. Atrás. Ég samþykkt. Ég vil. Til. Rás. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin, já. Já? Ég ég vil ég sa. Hver er já? Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Til samþykkt. Já, samþykkt. Timbersveit. Já, hver ég vil, já. Hver er það? Timbursveinn. Ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já, ég vil. Satt. Já, satt, ég vil. Skipan. Átrás. Atrás. Já. Skipan sa. Ég samþykkt. Já. Til satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Sa. Já. Timbersveit. Já? Hver er þar? Ég vil. Grjótsveit. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúin. Atrás. Hver þar? Samþykkt. Skipa atrás. Já. Tilbúin atrás. Skipan sæt til orustuslag. Tilbúin. Til satt. Skipja. Tilbúin. Ég vil timbursveit. Hver ég vil. Ég vil. Grjótsveit. Já, skip grjótsveit. Hver er það? Já, grjótsveit. Tilbúin atrás. Já, til orustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip ádrás. Ádrás. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Ég sækið fram. Já, ég vil. Satt. Ég vil hver er það? Já. Skip. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Búkar. Tilbúin. Timbursveit. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég sæki. Já. Ég timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Já. Atrás. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt.
Skipan, ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Skip til samþykkt. Já. Já. Skip. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Sjá. Skip satt. Til já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ádrás. Já. Já. Átráð. Til samþykkt. Til ég vil. Já. Sækið fram. Hver til atrás. Hver er það? Ég vil. Grjótsvein. Tilbúin. Skipan, timbursveitir. Skipan. Timbursveit. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Til já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég. Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orðsturslag. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Til já. Atrás. Atrás. Já. Til orðsturslag. Satt. Já. Já. Ég vil. Timbursveit, grjótsveit. Já. Sakkur jó. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Búkarl. Já. Satt. Ég satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Hver er já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Til já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Satt. Skip. Atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Hver já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Til já. Til já. Já. Skipan. Til já. Atrás. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Til já. orðsturslag. Hver er samþykkt? Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Samþykkt. Hver er það?
Tilbúin, já. Skipan, ég samþykkt. Já. Grjótsveinn. Já, ég vil. Grjótsveinn. Já. Hver er það? Ádrás. Skipan. Ég vil. Já, já. Já, trás. Ég vil. Já. Hver er ég vil? Satt, já, Karl, satt. Samþykkt, ég, samþykkt, já, samþykkt, ég, satt, ég, já, satt, ég vil. Já. Já. Já, samþykkt, satt. Já, samþykkt. Já, satt. Til, Atrás. ég samþykkt. Búið. Atrás. Atrás. Timbursveinn. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Já. Atrás. Til orustust. Já. Tilbúin. Já. Sækið Já, fram. ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. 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 Ég, já. Já, satt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já, ég vil. Hver? Já. Tilbúin. Til orusturslag. Já, samþykkt. Ég vil. Timbur. Já. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Hver er það? Timbursveinn. Atrás. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já, samþykkt. Já. Grjótsveinn. Til ég vil. Tilbúin. Timbursveinn. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Timbursveinn. Timbursveinn. Ég vil.
Ég vil. Samþykkt. Til satt. Skip. Já, sækir. Fram. Atrás. Já. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Ég. Já, sækir. Fram. Skipan. Já. Skip. Atrás. Tilbúin. Já, timbursveit. Hver þar? Ég vil. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Tilbúin timbursveit. Timbursveit. Veiðimaður. Já. Skip ég vil. Satt. Veiðimaður. Skip veið. Já. Skip satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbú. Ég vil. Já. Átrás. Átrás. Skipan. Átrás. Átrás. Hver það? Samþykkt. Hver þar? Timbursveit. Just need to use my power. Timbursveit. Reach. Engage. Já. Tilbúin. Skip samþykkt. Skip samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Hver þar? Já. Sorry guys, I know I lost, but I wanna use my last power. Ég vil. Skip hann. Timbursveit. Hver það? Hver það? Átrás? Já. Having no loss. Skip tilbúin. Timburs atrás. Skipan? Já. Hver það? Atrás. Skip timbursveit. Skip samt. Já, ég vil. Já, já. Hver það? Já, tilbúin. Ég vil. Átrás? Já, atrás.
satt. Já. Tilbúin. Ádrás. Já. Samþykkt. Já, átráð. Já, til sæti, já, sæti skipan. Já, til orustuslag. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver er það? Satt. Já, til orustuslag. Já, ég vil. Atráð. Timbursveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Já, ég vil. Tilbúin. Atráð. Já, atráð. Já. Skipan. Timbursveinn. Hver atrás. Ádrás. Hver er atráð? Já, galera. Não tá ruim, não. Eu esqueci de trocar a tela, caralho. Mas ainda bem, eu perdi. Valeu, galera.